Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. Sininna tomatoa malebbi'ki, yakkeppaha malebbi'ki, insyaallah, iya ngaseng yakkeppaha ripakalebbi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takkupa engka lalo simata pakariasi asenna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka simata pakarai tanra asukkuretta lao ri sesena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai, nasaba Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan nikmatnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan beberapa fasilitas sehingga pada engka maneng hadere, sehingga pada engka maneng maddeppu-deppuang ri lalenna wettu mabbarakkae, ri lalenna onrong mabbarakkae guna untuk papole iya pasendereng sempajang lorota nasibawai dunia. Makkutoparo paimeng, tenri allupai kiringengngi assalawat iya pitta appassalama lao ri alena malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi pelopor, Nabi mancaji akkacuereng kaminang malebbi ri seseta maneng. Nasaba makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlaq." Majeppunna iya naseng Nabitta, bu'itstu, saya ini diutus makarimal akhlaq untuk passukkui ampe-ampe madecengnge dari kata. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, naiya mua melo'e riweruang mancaji ada siparengngerang lao ri olo alebbitta maneng, mancaji ada palisang wettu ri olo alebbitta maneng ri tujunna ritu penyebab doa tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura wettu pangulutta Ibrahim bin Adham. Pangulutta Ibrahim bin Adham jokka-jokkai ri pasana Kairo. Iyaro makkeda ri tana Mesir jokka-jokkai pangulutta Ibrahim bin Adham. Nah, ternyata ri wettunna jokka pangulutta Ibrahim bin Adham, ada iya. Ri wettunna iyaro engka seddi rupa tau simata mappaddeppungeng, nainappa jokkai mangolo ri pangulutta Ibrahim bin Adham. Makkeda onnang lapong ri pangulutta Ibrahim bin Adham. Eh, Ibrahim bin Adham, meloka makkutana. Makkedai pangulutta Ibrahim bin Adham, anu kira melo makkutana. Makkedai pangulutta, makkedai onnang pakkutana makkeda, magi Puang Allah Ta'ala de namelo tarimai pakkasiwiakku? Magi Puang Allah Ta'ala de napasiwangi parellau doangku ri alena? Nasaba magi 30 na taung massompa maddaraji sujud. Yo, biaranna Puang Allah Ta'ala neke magi. Ceddi bawa parellau doangku ri Puang Allah Ta'ala, narekko masennang atuo-tuongku. Neke magi Puang Allah Ta'ala de napasiwangi. Mappikkiri pangulutta Ibrahim. Sehingga makkedai pangulutta Ibrahim bin Adham, wedding sajaji de natarima parellau doangngi Puang Allah Ta'ala. Wedding sajaji de napasiwalengngi parellau doangetta Puang Allah Ta'ala. Pada hakikatna iyanatu Puang Allah Ta'ala sabari. Neke ningga pale idi. Sehingga malaikat mala perumpamaan. Mala bawang perumpamaan makkeda, narekko jokkaki makkiring proposal ri Pak Bupati, jokkaki makkiring satu agenda lao ri alena Pak Bupati, naekiring ro agendata wedding jadi engka ceta'na, wedding jadi engka solanna yarga, solanna to iya, engka simata melo makkiring, wedding sajaji lettu selessu'na ri alena Pak Bupati, naekiya belum tentu wedding napalesu. Jadi makkoro gambaranna makkeda, wedding sajaji de natarima parellau doangengngi Puang Allah Ta'ala, de'pa napasilennerengngi parellau doangetta Puang Allah Ta'ala, pada hakikatna tania memang tu Puang Allah Ta'ala sabari. Nasaba mega tu rupa tau makkukkue, narekko engka cedde salana Puang Allah Ta'ala, napattutturi. Narekko engka cedde kesalahan, engka cedde kekeliruan masuk Puang Allah Ta'ala, pattabbutturi. Iya maneng na de' wedding iyaturi. Jadi pada hakikatna ko tania Puang Allah Ta'ala nassabari nengka pale idi. Iyaro enneng maneng gambarang makkeda wedding sajaji natarima memeng Puang Allah Ta'ala, lettu ri alena Puang Allah Ta'ala, nengka baru-baru nawang. Makkutana ro enneng lettu. Makkeda, "Eh, Ibrahim bin Adham, kira-kira aga memeng pale passabarenna kasi? Kira-kira aga wedding jaji nassabari sehingga sujuka, rukuka, yakkeppaha maddarari ri Puang Allah Ta'ala 30 taung, na de'na Puang Allah Ta'ala napattabbuttui, na de' Puang Allah Ta'ala nakabulkangngi doa?" Sehingga makkeda Pangulutta Ibrahim bin Adham, engka seddi fatwa, engka seddi panrita makkeda, makkedai Pangulutta Ibrahim bin Adham, makkedai Pangulutta Ibrahim bin Adham, iyanaritu, "Eh, sahabatku, de' muissengngi hakka'na Puang Allah Ta'ala." Pegena hakka'na Puang Allah Ta'ala. Rilampe ri Akorang malebbi'e, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri Akorang malebbi'e surah Al-Ankabut, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah." Tuntu'i anu iya nawerekko Puang Allah Ta'ala, barekko ammengngi engka pada wedding molai akhirat. Bettuanna ada fasilitas yang sudah Allah berikan kepada kita. Sininna anu iya pura nawerekki Puang Allah Ta'ala, pettugi carana ripakkeguna madecengi, ajeta ripakkeguna lao ri masigi'e, limatta ripakkeguna untuk bantu sessureng malebbita, yakkeppaha sininna watappaleta ripakkeguna maneng, barekko ammeng tania bawang makkeda akoki bawang lino salama, meka insya Allah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala natarima parellau doatta sehingga tidak menutup kemungkinan tamaki ri surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Jadi yang pertama, hakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ri laleng ayat e rampe makkeda, "Wala tansa nasibaka minad dunya." Yakkeppaha ajja lalo nengka mallupai nasibmu. Di dalam kaidah bahasa Arab, nasib iyanaritu makkebettuang sebagai totong ri lebo'na tana. Jadi, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala memang nasuroki makkeda, memang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nasuroki massompa ri alena. Puang Allah Ta'ala nasuroki sujud yakkeppaha maddarari ri alena. Meja ussengngi majeppuna engka seddi, iyanaritu ajja lalo engka yallupai atuwong linota. Jadi naseng atuwong linota iyanaritu ripakkeguna maneng sininna anu iya nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh, di macarang lagi narekko makkita, narekko pasawitta, narekko melo rippu maneng, narekko ipaning matu, alhamdulillah, luar biasa. Jadi maneng wedding ripakkeguna magello. Nasaba makkukku mega ladde sisenna rupa tau, riwerengngi warampara Puang Allah Ta'ala, riwerengngi siaga egana harta, riwerengngi siaga egana jabatan Puang Allah Ta'ala, de' magi pale nallupai Puang Allah Ta'ala, de' nakkitampongi. Sehingga maderri narekko makkoroki, narekko ripangajari naseng alena ripakasiri, narekko ripakasiri bateta pangajari, narekko riparentangi naseng ripakatuna. Bettuanna ada tau bangsana ye, wedding saja de, wedding makkeda ballasa neraka, neke wedding jadi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala paturungi. Yarega makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan siaga-siaga paccobana ri lino, lebbi-lebbi matti ri esso monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kedua. Insya Allah, nainappa iya mua lanjutkan ke dakwah, insya Allah, penuhi disambungnya sebab pertemuan dengan waktu sekarang. Mungkin seperti nainappa melo ka mabbere motivasi lao ri idi santri baru makkeda, jangan pernah pesimis, aja nengka to makkeda, jangan pernah pesimis makkeda. Menti tama kancang, nengka macam, aku alu bawang. Nengka aja to makkeda makko. Wedding sejai makkeda ada memang kita pemecana, nengka insya Allah. Narekko messuki ri kota-kotae, narekko messuki ri pelosok-e, ini nomor seddi. Wedding jaji makkoro nasaba magi itu pemacana. Narekko meloki magi makkeda anu sama-sama meloki. Rampe makkeda, "Wa mal ladzatu illa ba'da ta'bi." De'gaga yasengnge anyamengeng sangadinna harus dilalui dengan yang namanya usaha. Jadi insya Allah, narekko matteru-teru maki, Narekko engka matti simata magello baleta makkutu paddisengeng ri macana, insya Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala paggorengngi dalle'na, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala engka napassalama'ki lino, lebbi matti kesempatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuareki mabbarakka ri mana ada janji dari Allah, ada caranya dari saya pribadi sebagai manusia biasa yang tak pernah luput dari kesalahan dan dosa. Mohon maaf atas segala kekhilafan dan kesalahan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.